Hundreds manu senior NSCN-IM leader aro collective leadership member AK Lungalang ke tai khan laga last respect dishe Hining Khungwa Bosti, Peren District te. 92 saal Lungalang do bishi deri bimar thaki kena May 13 te dunia chari kena ja do May 15 te tai laga funeral Hining Khungwa Bosti te thakishe. Jakali NSCN-IM pra tai khan laga leader ke state funeral program dishe Camp Hebron, Dimapur te. Anui Zeme Baptist Church Council ulide, anui muiteu karaibe, anui pe gideibe, peting gong gidi zemne. Petsuze kemza, petsuze nsung, anui shu shia kibam. Anui lede ngolen zibam le. Zege su, unui da ke pau gai, na ranggai kira zemne, su sabam. Anui gu Zeme Baptist Church Council gu record, rehi ga ze. Anui pe gideibe AK Lungalang. Zeliang me bunai Kuki me association ntsam pe kelu da. 1954, tingkum 150 dai ke ga ze guang, tingkum 150 ke 5 years, tingkum menge ge, anu council gu secretary. In fact, the first secretary. Pesai luli de pa tingkum 197 ke ga je rahna benge ke pa president. Pe pungole. Chele pesai 1979 ga je 1980 tingkum ket luli de pa president pung ketai gai. Anui pe gideibe AK Lungalang chipau ting da. Anui leu me kaka ze association tsam pelu zele ma chet ma ria me kem teu kem ria ma chi ma chet te gira ta te gira mina human resource mina ga zu ke ting da. Pa anu council gu constitution drafting committee ya member ke te ye anu council gu constitution te diak le. Na penu te ki gai ajna anu na master copy te na ke sa anu te wam de le. Uncle Lungalang, he served nation in many capacities as Council of Kilonser, Steering Committee member, at last collective membership. Tai laga contribution to is very big when NSCN was very weak. NSCN to tai karne bishi ama khan death hoise de, hoile bi he had done a good thing for the Naga people. I appeal, Uncle Lungalang hi kinaka khara kuri na murise, itu nisina sab ama khan aji tu khara kuribo de. Aji Zeliangrong laga manu kiman thaki ase, ama khan khara kuribo de. Uncle Lungalang hin muria laga khos te hi left na jabo de, right jabo de, sita jabo de. And again, I appeal to the Zeliangrong people. Naga laga khos te apna khane hotai support kuria nisna khara kuri dibo de. Aji ami bishi mon bikha tu ki karne ase bole koile, if he is alive today, his friend is in Delhi to negotiate with the Indian government. If he is with them, I'll be very happy. I really feel very sad that he left behind us. Kiman sal negotiate kuri kena, ek din nohoile bi ek din to hoile ami khan Naga bi free kuri kena thakibo bole mon di di kena aji before almost khotom hobole time te tai enika sari kena ja to, I really feel so pain in my heart. I stand here on behalf of Naga Hoho to convey our respect and condolences to our late uncle, Peting, Peri Peting, Pa Heleu Pezemne, na Naga Mezemne, Peting Peze Kaya ye, na lakai te ai dele, lang na ye, lung keleu me, petsa pena mezu chake, pekate pekilung mezu chakim leine, anun te nadu chatele, tepek gai. Anu Naga me kaka, pa, ma hade chiken kebe hangke hangke. Pe government set up ka lule de, mlang tu be pe hangke, pa hangke te ye. Pe kilung me ngei, pramena ngei runem leine, anu, Heleu be ngei te ye, Zeliangrong me ngei te ye pa, pata te gong le. Naga me, ntei na, nkap chui da, pa hata ki, te ki gai, Heleu be ngei ye, te ye te pe ki gai, anu ma dog de, nsung tai lak le, pa pata ki te ki gai anu, poloi le, anu te pe chile je irang ala. Lungkalange 1994 te Tatar Member of Parliament of NSCN-IM hobole elect kurishe, Zeliangrong region represent kuri kena. Aro 2000 te steering committee member kuribole induct kurishe. Etu piche te 2013 pra member of collective leadership kuri kena ahi thakishe. Lungkalang tu June 5, 1930 te jonam hoishe, Ben Rio Bosti, Peren District te. Aro 1954 pra 1953 tak tai Zeliang Baptist Association laga secretary bi kurishe.